Enggak kena. Beba nak Tanjung na dai. Tak mungkin kan tak tahu tandanya nak busuk. Tak mungkin tu. Tandanya nak busuk. Tu tak mungkin tu tanda ina tadi nak pergi dulu. Nak busuk tu. Dia nak busuk. Nak busuk. Nak buka. Inoe tu nak busuk berapa dia? Kecelakaan, Mang, ni Kampung Kutaraja anda. Ndak, maksudnya malak suwa sate tegedi dah, boy. Malak saudara ni degen de papang kalak kadang. Kecelakaan ni Kampung Kutaraja. Ini dah kita keluar jadi di sebelum Pertamina dari kota. Oh iya dah, sebelum itu dia namin. Oh. DL Honda ne 3626. Ya Allah. Une ka peuluah jadi keudi leupah. Ai, dah keudi leupah. Ai, ai, no, ai, busuk. Dengar kabar namanya Al. Anak busung. Oh. Belum mek wak na. Tubuh lagi di. Beupucat tangan lagi. Terus nak lo dia sidang ada dia lah. Terus tu tidak keluar. Tambur pula, bang. Beuh, jadi kita terus tuah nak di kelah ni apa. Ni cunjak asyik na. Tunggu ya, punya apa? Hai. Hai. Oh, rawan pak anda dah. Ini nak busung ni, tanda ini. Jadi, bone pe dong rumah meme mau puto dah mungkin. Ini bukan. Anak busung dia. Dalih pasal anu bone. Mustahil pak nak dia anak busung kat siap mi dia dah anak tipe balik pak. Kat siap mi lah puang. Motor, kira motor. Pas dia motor pada dia. Ni muka Kampung Raja ni nak. Di kaba nak gusung segala anu, segala anak al. Weh, anak kadang. Kecelakaan ni. Siapa kadang ngusir di? Weh, sidong meujabu ni, Edi. Keluar hari dia keluar. Weh, tak keluar. Buet moto deh. Moto apa moto pe mati. Eh, di moto. Sidong kan tak jabu ni beti kai. Oh, moto utong di mek no.